Buenas familia, buenas. Aquí estoy con Felicio, la tranque, la guachinanga. Oye, los dos de blanco. Ese soy yo. De Nuevita Camagüey. De Tarafa. Del Caribe. Para el mundo. Ahora en Miami, Florida. Wow. Ahora en Miami, Florida. Oye, Lele. ¿Qué le dijo el ventilador al verano? ¿Qué le dijo el ventilador al verano? No sé. ¿Qué le dijo el ventilador al verano, Felicio? ¿Qué le dijo? Tú eres mi única razón para girar. ¿Para qué? Para girar.